sogor twee Naberskes. Dicke Fründinnen. Saterdagavend. De beiden gleiden örnlich vör, trecken üm Husen un Party, jippie ja je. Irgendwenn her geiht denn ja na Huus. De beiden strumpelduun ünnerwegs, seggt de een tegen de anner: „Ho“, seggt se, „ik kann 't neet mehr vullhollen. Ik mutt so nödig op Klo, mien Blaas, de drückt.“ „Ja“, seggt de anner, „ik mutt ok so nödig. Aver hier is ja nargens wat, wor wi hengahn köönt. Kien Klo, kien Boom, nix. Wat maakt wi nu denn?“ „Kumm“, seggt de anner, haakt in, „en Straat wieder is en Karkhoff. Wi setten uns achter Graffsteen.“ Ja, de beiden ja hen, Büxen daal un oh, wat en Erleichterung, wat moi. „Oh“, seggt de een tegen de anner, „ik hebb gor nix to'n Moors ofputzen.“ „Is neet so slimm“, seggt de een, „ik nehm mien Slüpfer.“ „Ja“, seggt de anner, „un ik nu denn? Oh, ik nehm de Sleif van de Kranz.“ Ja, seggt, maakt, de beiden ja na Huus, Avend nüst. Anner Mörgen treffen sük de beiden Mannlü, stahn vör 't Huus un ünnerhollen sük, seggt de een Mann tegen de anner: „So geiht dat neet wieder. Uns Fraulü, wenn de op Tour gahn, mien Olske is so strumpelduun, de liggt in Bedd, de hett gor kien Slüpfer mehr an.“ „Ach“, seggt de anner, „dat is gor neet so mall. Mien Olske liggt in Bedd, strumpelduun, mit en Sleif tüschen Morsbacken, wor op steiht: Wi sehn uns bold weer, dien Kollegen van Füerwehr.“